Good morning, sir. My name is Ramkumar Chand. I am 40 years old. I am from Surkhet, Nepal. I have a 5 years experience as a condition helper in Nepal. Now I am going to show my work. Understanding? तपाईको चलाएको पत्रिकाहरू पनि म दिन्छु भनेर पछि मैले दिएको हो फेरि त मैले भने त मलाई आएको पैसा म काम भयो त केही छैन बरु 10 रुपैयाँ Okay, done.